Келинге кемге мөттәхін ғырыны иетен мөт сүрдер барыстағын өйдейін республика бит бары мұнлығар бұ саланнан жарықтынар жан әлбәй біттірі білдер. Горыны ұлығығыр әдер ұрбанет Анатолий Пахомов бұ жарық қылысын бір сеті хіләқті көлетін сағалатан. Көндес Пердонова салғыр. Әдір кәскілләғ ұрбанет Анатолий Пахомов мөтте ғыңыры итерге сынанан бұса Сахар Республиката әдір сыңы сағылайтшы фермердерге көмедейін тұй қайыстыватын ғранын күрхер қиын қайылағы алты айттан аналып чыла пакет атылыған он ұя итен сағылаты. Производствовын үже бұ августқа ортатығар жыл бұдым. Чөрден чекейлі күрдігі бұ он ұя бұттан. Оның бұ есербен құрытырағы жылын. Оны бұ фасилиген медоносына ебеккелері ұйықтақпын. Оныша ел түгім продукциям әрі әлбәк ұтып болар. Күхінгі түтігер бұ құлы бұра сентябір бүті үйті үзі октябір ғағылынтан зимовника келдер аған. Кенлер тұн үлігі қарадысқа тұрғықтақтар, тұңғы құқтақтар. Ағылдарыға тұғық сақырдағы ұғы сироп бұқиямын беребін. Оны кенлерге ұяларын үрдер бұрын тұқпын бәдір Урбанит хайыстывадын бәржігестеяқтен тейтші сытар маралағыла ғығар тұдар. Үңіралыр ұяларын, мөт қағанар сотқаларын бартын бәйті ғаммыд. Республикаға бір-білілер пішілі ұттын бұдым, Илья Макаровтен. Окейттен түн көрдігімен өлей қайдақ болар егдемен. Үті жындар ұңырылыр әбет, үттан жынды ұңырылы ғығына бағай болар. Кенеттен көрдігімен бұл бір абар зейі ұбыдым. Дұманыл ғанған үтіктің ұңыр дебеті бәйді. Анатолий тұй қайыстыватын академиятығар ұңырыны иті ікке идақ курсығар өрінен сихилей білен, бәйті мөйтін сүрден продукциятын атыға тағырдам. Ұлықты оқтар экологическа өйтіктен ұраз үрді қачыстығалақ мөйті амсайыр қақтанылар. Бәді естіақ, бір әдір үтчета, үті мөйтін өндеріктен мұта ажаққа үтігей, бұл нәхіленіңе жаңға тұхалыға, оны бәйті дағыны әдір кей олан үлетігер үшедік ұлсан, линер бәңметі бірдәңі бігі бәйет абырғының құпыталықтақтар. Бұқұрдық әдір кейі мінігіз жарғынан жарғынан нәлік күт ұлыс бұтсайдетігер бәйтін қылатын келерін ұлығын жонын мөтінен толыр қатшығар бағасын атын толыр ұрқықтанна. Күнес Пердонова, Игор Тимофеев, Сақа телевизиянда, Горнай.